Szczygów, wywernów, endiragów i wilkołaków już chnet nie będzie na świecie. Ale pierony będą zawdy. Powiedziałby Geralt po śląsku, gdyby po śląsku poradził godać. A na kogo natrafiłby Wiedźmin, gdyby przyszło mu zapolować na Górnym Śląsku? Okazuje się, że nasz lokalny katalog potworów jest całkiem bogaty. Strzygi, meluzyny, utopce, podciepy. Geralt z pewnością by się tutaj nie nudził. Dziś zatem będzie o zjawach i upiorach właśnie. Zacząć należy od beboków, bo to przed nimi najczęściej przestrzega się dzieci. Beboki poprawdzie mogą być wszędzie kajecima. Beztuż nie można włazić do zabronionych miejsc z kuli tego, co idzie tam trafić beboka. Co więcej, żaden nie wie, jak taki bebok wygląda. Zicher mogę być ino tego, że lepiej nie badać, czy nasza fantazja zgodza się z rzeczywistością. Godają, co bebok bez ma porywo rojbrów, wrażo do umaraszonego miecha i leje łonych srogą kryją, bez to do prawdy nie werci się szukać tych stworów. No, chyba że jesteś Wiedźminem, to wtedy droga wolna. Bestia połknęła tego Wiedźmina w całości. O, genialnie, no po prostu genialnie. Pośród żeńskich stworów wystrzegać trzeba się zwłaszcza szczygów, połednic, meluzynów i mamunów. Szcziga to tako heksa, ino do furganio zamiast mietły używała beczki po klycyniu masła. Godali, co siadała na okna chałupów i czekała na jakiego boroka, co było nego zadłowić. W inkszych księgach przeczytamy zaś, co to była baba demon o szponach od ptoka, kero pyła ludzko krew. Po polsku szłoby powiedzieć wampirzyca. Szło ją też poznać po 2 rajach zębów, a prócz łonych miała też 2 serca i 2 duszyczki. Trzecia wersja je tako, co to była umrzyto królewna, kero obudziła się i ubiła wojoka, który wachował przy trole. Ściga, gdzie też powiedzieć na dziołcha, kero je pośmiewno, zmierzło i szkamdrawo. Po polsku powiedzieliby mi złośnica albo jędza. Czy śląska strzyga wyglądałaby tak, jak ta przedstawiona w intrze do pierwszego Wiedźmina? Trudno powiedzieć, ale mam wątpliwości, czy ta zmieściłaby się do beczki po ubijaniu masła i czy umiałaby przycupnąć na oknie. Wychodzi na to, że autorzy wzięli jednak jakiś polski gatunek tego potwora. Idźmy dalej, czas na połednicę, habernicę, meluzynę i mamunę. Połednica to była taka mora, która pokazywała się ludziom w połednie na polach. Była to duszyczka kobiety, która zmarła zaraz po swoim ślubie. Zawdy przyłaziła z siką. Beztuż lepiej we połednie nie wyjść na blindującej klarze i to nie wcale z kuli ryzyka udaru. Na polu szło też zobaczyć habernica, czyli ta komora, co mała ręce i nogi dzieckom, które wspierały habry. Nie zerwałeś polnych kwiatów swojej dziewczynie? Masz już świetne wytłumaczenie. Gdybyś zerwał, to dopadłaby cię habernica. W efekcie twoja luba nie miałaby ani kwiatków, ani synka. Zaś meluzyna to jest taka szowinistyczna mora. I ona uwięziono w ciele szwarnej baby, kero nie przykładała się do roboty w doma i z kuli tego została potępiono i porwano bez diobły. Idziemy dalej. Mamuna to sorojsko mora, kero szterowała kobiety w ciąży i podciepowała łonym żadne dziecia. Mieszkała najczęściej na barzołach. Wierzono, co mamuny to duszyczki kobiet, które umrzyły w czasie ciąży albo rodzynio. Co by uchronić dziecka przed porwaniem, ojcy wiązali łonym czerwone szlajfki na ręce albo na wózyku. Dzisiaj mamuna idzie powiedzieć o kimś, to je pośmiewny i dusz szteruje ludzi. I nawet ja jeszcze pamiętam zwyczaj dodawania czegoś czerwonego do ubioru małego dziecka celem ochrony przed złymi duchami. Taka to etnografia w praktyce. Czy u was też się to zdarzało? Dajcie znać w komentarzach. A teraz zajmiemy się męskimi potworami. Pośród chłopskich morów najbardziej znany jest chyba utopek, albo inaczej utopiec. To duch, który żyje przy wodzie. Beztuż koleżyki i jeziora trzeba być fest pozornym, bo utopek poradzi człowieka zawlec pod woda i utopić. Paskudna rana. Wpadłeś na utopca? Cię to obchodzi? Osobliwie chętnie robi to w czasie nowiu.
Utopce mają zielono skóra, na głowie szpicaty chód, a w gębie fajeczka. Najlepiej z nimi nie gadać, bo taka dyskusja może się do nas źle skończyć. Czasem robią też roztomajte szpasy, na przykład symnują ludziom batki w czasie kąpania. O utopcach mocno dała mi moja uma, kiedy okazała dawać pozór przy łażeniu bez życzka między Bykowiną a Kochlowicami, kaj ponoć były utopce. Kiedyś jej ujek Antek szał tam bez pola i ze kochlówki wylazł mu ten utopek. Stwór powiedział, co Antek ma oddać mu swoja fajka, a dostanie inkszo, lepszo. Antek się zgodził, ale jak przyszedł do domu, to się okazało, co miał we gębie patyk. Nie dość, że stracił borok fajka, to jeszcze z kuli tego naryczała na niego ślubną. Tuż wiele wody trzeba durś dawać pozór. Niebezpieczeństwa czyhają na nas nie tylko w wodzie, ale i pod ziemią. To królestwo skarbka, ducha, którego idzie trafić na grubie. Jest on królem życia pod ziemią i chroni wszystkich, którzy z nim dobrze żyją. Bez tuż dobrze mieć z nim sztama, bo kiedy będziemy mieć unfal, to on może uratować nam życie. Ale tym, którzy mają piosek w rękowach, czyli są leniwi, skarbek nie do woforów. Czasem robi też szpasy grupiożom i zabierał onym śniadanie. Mamy jeszcze podciepa. Je to mora, kieruje niemowlom z fest wielką gową. Podciep pokazywał się tam, kaj rodziły się dziecka. Kaj matka straciła na chwilę z oczu swoje dziecko, pod ciebie porywał, a są zajmował miejsce bajtla. Bez tuż też kaj ojce mają fest gobnika i nie poradzą uwierzyć, że to je ich własne dziecko, to gadają, że to musi być podciep. Jak się ustrzec z tych wszystkich zjaw i potworów? Wystarczy być grzecznym, uczciwym i pracowitym. Wtedy żaden bebok ani ściga nie będą nam straszne. A jeśli w twojej okolicy grasuje taki potwór, to nie masz wyboru. Do tablicy ogłoszeń przybij stosowną notatkę i czekaj, aże przyjdzie jakiś śląski heksosz. I to tyle na dziś. Pamiętaj, by dać nam suba na YouTubie. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o śląskiej kulturze, tradycji i przede wszystkim nauczyć się gadać po śląsku, to koniecznie sprawdź nasz wideokurs Śląski Godzki online. Dzięki kursowi nauczysz się ponad 2000 najpopularniejszych słów i zwrotów, a także zyskasz dostęp do 100 stron materiałów edukacyjnych i ćwiczeń. Kurs możesz też podarować w prezencie bliskiej osobie. Wejdź na kursgotki.pl i zacznij naukę już dziś.